פון שלאף מיט א ברייטן מזל טוב, מיט א שמייכל און מיט א שפאס, נו, וואס הערט זיך עפעס נייעס? נו, וואס הערט זיך עפעס נייעס? כאפט זיך אויף די וועלט פון שלאף מיט א ברייטן מזל טוב, מיט א שמייכל, מיט א שפאס. נו, וואס הערט זיך עפעס נייעס? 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 נו, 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 וואס הערט זיך עפעס נייעס? נו, וואס הערט זיך עפעס מיינע ליבע און טייערע דאמען און הערן, חבר'טעס און חברים, חשוב'ע פריינט, איר הערט אן אויטארישע פראגראם פון פאריז, וואס הערט זיך עפעס נייעס? ביים מיקראפאן איז מיכאל פעלזענבאום. כמעט צוויי חדשים צייט טראנסליר איך מיינע וועכנטליכע אוידיציעס אין באזונדער שווערע באדינגונגען פון אן אכזריות'דיגער מלחמה וואס האט אונז דערקלערט א פאשיסטישע איסלאמישע פאליטיש-מיליטאנטישע ארגאניזאציע כאמאס. אויך איצט, אין דער צייט ווען איך שרייב דעם מאטעריאל, בין איך אן עדות פון א רירעוודיגער באפרייאונג פון דער כאמאסישער געפענגעניש א גרופע שרעקליכע ישראל'דיגע אקופאנטן אין גענזן-פיסלעך, פיצעלע קינדער און זקנות וואס קוים האלטן זיך אויף די פיס. איך וועל ניט אריינקריכן אין די עניינים פון דער אויסערגעווענטליכער בארבארישקייט פון די כאמאסישע מענטשן-פרעסער, נאר סתם אזוי, כדי צו בארואיגן מיינע אייגענע נערוון, וועל איך אונטערשטרייכן, אז אין אלע אראבישע לענדער וואס האבן געהאלפן צו באפרייען די קינדער און זקנים, די טיילאנדער ארבעטער און אידישע קינדער און אידישע זקנים אין די אלע לענדער, אין עגיפטן, אין קאטאר, אין סאודיען, פאר אזא פארברעכנס ווי קינדנעפן קינדער און זקנים, וואלט מען די גזלנים אויפגעהאנגען אויפן ערשטן סלויפ. מילא, מיר זאלן דערלעבן און זיי באפרייט אלע ישראל'דיגע, טיילאנדער, פיליפינער, ארגענטינער, דייטשישע, כינעזישע, בראזיליערע, רומענישע און פראנצייזישע עורבניקעס. די געשיכטע איז זייער א מאדנע און א קאפריזנע דאמע, און די אידישע געשיכטע, אוי, איז בכלל א מישמאש פון א שלל דעטעקטיווע מעשות, מסתמא אן דעם זאץ האב איך געדארפט שטעלן צום סוף פון דער פובליקאציע, נאר ווי איר ווייסט, איך גופא האב ליב אנצוהייבן פון א מסקנא, פון א סך הכל. איצט פרעג איך ביי זיך אליין, און וואס האסטו דערמיט געהאט אין זינען? אה, מיינע טייערע פריינט, אט דאס איז דאך דער עיקר. ווען דו רעדסט מיט זיך אליין, איז זייער וויכטיג אז עמעצער פון דער פון דער זייט זאל דיר שטעלן א פראגע, און אנהייבן הייב איך אן פון דערווייטנס, פון דעם וואס איך האב אנגערופן די געשיכטע בכלל, אין גענזן פיסלעך, די קולטור טוער בכלל און די שרייבער בפרט האבן שטארק פיינט איינער דעם צווייטן, נו, פונקט אזוי ווי די להבדיל דאקטוירים. איר קענט דאך די קלאסישע פראזע ווער? חיימאוויטש? חיימאוויטש'ן רופט איר א דאקטער? העהעהע, באהיט זאל מען ווערן, חיימאוויטש איז א קצב און א באגרעבער. אין דער ליטעראַטור קומט פֿאָר דאָס זעלבע. דערמאנט זיך אין דער שנאה פון מארק טווען צו דזשעין אוסטען, פון סטיווען קינג צו סטעפאני מייער, פון טשארלס דיקענס צו האנס קריסטיאן אנדערסען. דאסטאיעווסקי האט פיינט געהאט טורגעניווען. גאנטשאראוון און לעוו טאלסטוי'ן וועגן די אקטיארן און דיכטערן איז בכלל ניטא וואס צו רעדן, איז לאמיר מאכן טאקע א קורצע מוזיקאלישע א שיינע הפסקה. שאַ-שאַ, עס זאָל זײַן שטיל, דער רבי גײט פֿון שיל. שאַ-שאַ, ער איז שױן דאָ אין אַ גוטער שעה. שאַ-שאַ, נאָר חסידים זעט, די רעבעצן זי גײט. שאַ-שאַ, נאָר קוקט אײַך אײַן, װי זי שמײכלט פֿײַן. אױ, די רעבעצן, אױ, איז דאָס אַ רעבעצן, װי זי גײט אַזױ ברײט פֿון דער שיל אַהײם. חסידימלעך, תּלמידימלעך, טאַנצן, זינגען קעגן איר. אױ, איז דאָס אַ רעבעצן, אַזאַ יאָר אױף מיר. גרױס און קלײן, איר זאָלט זי זען, װי אַ פּורים-קױליטש שײן. אױ, איז דאָס אַ רעבעצן, אַזאַ יאָר אױף מיר. שאַ-שאַ, נאָר חסידים הערט, אױ, אױ, דער רבי קלערט, אַ נײַ זמרל, אױ, װעט דאָס זײַן גוט. שאַ-שאַ, דער רבי זינגט, אַי-אַי, די כּוסע קלינגט. שאַ-שאַ, די רעבעצן זינגט זי מיט און מיט. אױ, די רעבעצן, אױ, איז דאָס אַ רעבעצן, װי זי גײט אַזױ ברײט פֿון דער שיל אַהײם. חסידימלעך, תּלמידימלעך, טאַנצן, זינגען קעגן איר. אױ, איז דאָס אַ רעבעצן, אַזאַ יאָר אױף מיר. אַ תּורהלע, אַ בורהלע, זי שײַנט װי אַ מנורהלע. אױ, איז דאָס אַ רעבעצן, אַזאַ יאָר אױף מיר. שאַ-שאַ, עס ווערט שוין נאַכט, דער רבי קידוש מאַכט. שאַ-שאַ, נאָר חסידים הערט מיט כּוונה פֿײַן. שאַ-שאַ, מען טראָגט צום טיש געפֿילטע פֿיש. שאַ-שאַ, די רעבעצן טיילט אַ יעדן איין. אוי, די רעבעצן, אוי, איז דאָס אַ רעבעצן! ווי זי גייט אזוי ברייט פון דער שיל אהיים, חסידימלעך תלמידימלעך טאנצן זינגען קעגן איר, אוי איז דאס א רעבעצן אזא יאר אויף מיר, גרויס און קליין איר זאלט זי זען ווי א פורים קויליטש שיין, אוי איז דאס א רעבעצן אזא יאר אויף דיר. מיינע ליבע און טייערע פריינט, איך בין ממשיך. אזעלכע שיינע עפיטעטן ווי טינוף, פאסקודסטווע און א נישטיגקייט זענען די סאמע נוצליכע ביי אפשאצן סיי דעם מחבר און סיי זיינע ווערק. וועגן דער בייזער ליבע אין גענזן-פיסלעך, די ענגלישע און פראנצייזישע שריפטשטעלער, קען מען, קען מען, נו, קען מען שרייבן ראמאנען. און ניט צופעליג דאך האט דער קלוגער סטעפאן קלארק אנגערופן זיין נייעם בוך ענגלאנד און פראנקרייך, דאפלפונקט, מיר האבן ליב פיינט צו האבן איינער דעם צווייטן. זייער א אינטערעסאנט בוך מיט א ביז גאר באלערענדיגער מסקנא, איך ציטיר, די טויזנט יעריגע געשיכטע פון ברוגז זיין האט זיך נאך ניט געענדיגט ביי די אידן, להבדיל אזוי זעהט עס אויס, איז די שנאה קנאה געווען ניט קיין טייערע סחורה, אבער זי איז געווען אזוי בולט, אז אינעם תלמוד בבלי, שטעלט זיך פאר, אין תלמוד בבלי! שטייט אויסגעקריצט אויף אייביג, קנאת סופרים תרבה חכמה, און איך פארטייטש עס ווי די קנאה צווישן די סופרים פארמערט די חכמה, און רש"י מאכט צוליב דעם וועלן זיי צוליב קנאה. ס'הייסט די קינסטלער זיין פארזיכטיג סיי אין זייער קונסט און סיי אין די באציאונגען צווישן זיך. וואס ווער ווען? וואס ווער ווען? העי! מיר איז געווען זייער אינטערעסאנט זיך דערוויסן צום ביישפיל אז צום ביישפיל אין אן ערנסט בוך וועגן בעלז ווען איז איך פערזענליך בכלל נישט דערמאנט, כאטש איך בין געווען דער גרינדער און דער ערשטער פארזיצער פון דער אידישער קולטור געזעלשאפט אין בעלז, און אין דער זעלבער צייט דער גרינדער און אנפירער פון דער אידישער טעאטער סטודיע מנורה. און דאס איז נאך ניט אלץ, אין אן ערנסטער אויסגאבע אין צוויי בענד, אין צוויי בענד מיט די ווערק פון די בעסאראבער שרייבער, איז בכלל ווערט נישט דערמאנט אזא שרייבער, דיכטער און דראמאטורג ווי מעכל פעלזנבאום. נישטא און שוין, קיינמאל נישט געווען. ווער? מעכל פעלזנבאום? מחבר פון קיין עין הרע 26 ביכער? נא, ניין, ניין, מיר קענען נישט אזא. און ווער רעדט שוין אין א דאקומענטאלן פילם וועגן אידישן קולטור לעבן אין בעסאראביע, וועט איר טרעפן זיך אפילו, איר וועט זיך טרעפן אפילו מיט דער מומע דוואסי, וואס האט נאך ניט פארגעסן אז דורך זייער דארף האט אמאל דורכגעפארן דער רומענישער קעניג קאראל. אוי, מיין שעפערישע אנטי-ביאביבליאגראפיע אויפן געביט פון דער אידישער קולטור קען איך ממשיך זיין ביז מארגן אינדערפרי און דערציילן, איך דערצייל עס אייך, מיינע ליבע און טייערע דאמען און הערן, ניט כדי זיך חס וחלילה באקלאגן, גאט באהיט, נאר כדי צו ברענגען א בולט'ע אילוסטראציע צו מיין ערשטן זאץ, אז די געשיכטע איז א מאדנע און א קאפריזנע דאמע, און כדי צו פארענדיגן די ערשטע פובליציסטישע טייל פון מיין היינטיגער אוידיציע וויל איך זיך נאר דערמאנען אין א אין א אידישער שריפטשטעלערקע וואס האט געשריבן לידער ממש דורך א קאפיר פאפירל און מ'זאל זיי די לידער חלילה ניט באַשעדיקן מיט אַ גוט אויג, אוי, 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 פֿלעגט זי, די שריפֿטשטעלערקע, עסן אַזוי פֿיל קנאָבל, אַז אַפֿילו הײַנט, נאָר בײַ דערמאָנען איר נאָמען, איז גליסט זיך מיר אַ לויף צו טאָן צום פֿענצטער, עפֿענען אים און כאַפּן אַ שלוק פֿרישער לופֿט. אָבער. ניט דאָס בין איך הײַנט אױסן. אָט די אָ דיכטערשע, און צו לאַנגע יאָרן, האָט מיך אַמאָל אױסגעלערנט אַ שײן שפּריכװאָרט, אײדער דו גײסט צו דער חופּה, גיב אַ גוטן קוק, צי װעסט האָבן מיט װעמען זיך גטן. איך האב פיל צרות, וויל מיך נישט אליין אפנארן. ווער האט זיי נישט און זאגט מיר וועמען גייט איהם גוט. נאר ווען ס'גייט צום ביישפיל כ'ווייס אפאר דאלארן. איז קען מען זאגן מייסטן קיינמאל האב איך ניט. וואס וויל א פאל ס'איז א לאטעריע מיט פיל שאנסן. און איך געווין 200,000 ס'ערשטע מאל. איז טרעף איך אויף דעם גאס דעם שמואליק ראזנקראנצן. און וואס בעט מיך זאל אים בארגן דווקא שמואליק. און ער בעט מיך גוט דאס ווארט מילא איר קענט אים. אז מארגן גיט ער אפ מיר דרייווייל מיט פראצענטן. און ס'איז אדורך א יאהר צוויי א שטיקל צייט, איר מיינט ר'האט אפגעגעבן יא א קרענק אין זייט. נארישקייטן מאכט א יעדער און איך האב מיך ערשט דערוואוסט. שמואל וואס מאכט אין גרויען לעדער זאל זיין אזאן אפעריסט. כ'האב א הארץ ס'איז נישט קיין וואונדער כ'האב געמאכט אמאל א ריסק. קומט זיך אן אזא שווינדלער כאטש ס'הארב אים דעם פיסק. נעכטן הער איך אין דער שטאט אז ער האט זיך שטארק פארקילט. ווען ער איז ארויס פון באד שטעכן נישט האט ער דערפילט. אויסגעזען שוין ווי א שטן, נישט געהאט שוין מער קיין כח. האט אפגעגעבן גאט דעם אטעם, האט ער געקענט מיר אפגעבן אויך. איך האב א היים, איך האב א ווייב, איך האב אויך קינדער. וואס הייסט א ווייב? ס'איז שוין באקאנט אין גאנץ פאריז אז פון דער ליבע גרויסע ס'איז אויך נישט קיין וואונדער. צום גרויסן נדן האב איך צוגענומען זי. ס'איז נישט קיין מיאוסע און א בעל הבית'טע א סאלידע. אפילו פיעגעס האט זי אויפן פנים און אויף די הענט. נאר ווען זי וואלט געווען, איך ווייס, לאלא ברידזשידע. איז ווייס איך נישט צו איך וואלט מיט איר נאך געקענט, און איך ערקלער איר און איך וויל איר נישט פארשווייגן, אפשר אמאל וועל איך מיר צון איר איבערצייגן, און איך וואלט געוואלט אמאל נאר ווען ס'קומט די נאכט, בין איך א שטיין, כ'בין א שטיק האלץ און איר לאכט. נארישקייטן מאכן אלע, שפעטער טוט א יעדן לייד. טאמער איז זי נאך א כלה, צום אנטלויפן איז נאך צייט. פאר דער חופה זאגט זי נאר, ביסט מיין קעצל, ביסט מיין שר. נאך דער חופה ווערסט געוואר, אז דו ביסט אן אלטער בער. א געדאנק איז מיר אין קאפ, איך בעט אייך זאגטס מיר וואס איר מיינט. אפשר וויל זי איינער נעמען, כ'וויל זי אפגעבן נאך היינט. איך וויל קיינעם נישט פארשעמען, נאר איך ווייס וואס יעדער דענקט. ווען איך וואלט געוואלט נאך נעמען, וואלט יעדעס זיינע מיר געשענקט. וואלט יעדעס זיינע מיר געשענקט. וואלט יעדעס זיינע מיר געשענקט. און איצט, מיינע ליבע דאמען און הערן, אביסעלע פרישע און ביז גאר אינטערעסאנטע נייעס פון גאר דער וועלט. איך בין זיכער אז אונזערע טייערע צוהערער געדענקן דאך דעם זייער אינטערעסאנטן פילם פון עמיל קוסטוריצא דער אריזאנער טרוים. און אויב ניט דעם פילם אליין טא די מוזיק צום פילם אוודאי און אוודאי. און אט, ממש יענע וואך איז צו מיר געקומען צו פליען א וויכטיגע נייעס און טאקע פון דער ווייטער אריזאנע. א גרופע געלערנטע פונעם ארטיגן אוניווערסיטעט האבן פובליקירט די רעזולטאטן פון א נייער אנטדעקונג לגבי דער פארמירונג פון דער דינער שיכט פון אויסערליכן ערד-קערן. הערט שוין א שטיקל מעשה. עס האט זיך אויסגעוויזן אז דאס וואסער פונעם ערד-אויבערפלאך איז דער גלאוונע מחותן אויף דער חתונה, בעת וועלכער ווערט געענדערט דער צושטאנד פונעם אויסערליכן טייל פון דעם מעטאלענעם ערד-קערן און אויף אזא אופן עס ווערט פארמירט זיין אוניקאלע סטרוקטור. די גאנצע הוליאנקע קומט פאר טיף אין דער ערד, ארום 2900 קילאמעטער פון אונז, אבער דער רעזולטאט פון די כעמישע רעאקציעס וואס קומען פאר דארטן ווען דאס וואסער דערגרייכט די ערד קערן טיפענישן, די רעזולטאטן זענען זייער זייער וויכטיגע, די דינינקע שיכט פון וואסערשטאף און דער פארארעמטער סיליציום זענען דער עיקרדיגער גורם פון דער סייסמישער אקטיוויטעט און פון די געאכעמישע ציקלען. דעם אמת געזאגט, כ'האב שטענדיג געפילט אז די היסטערישע קוויטשערייען פון די אונטערגעקויפטע. ניט אין גאַנצן פּסיכיש געזונטע גרופּעס יונגע רעוואָלוציאָנערן אין גענדזנפֿיסלעך וועגן דעם אַז דער מענטש באַגראָבט דעם ערד-קוגל זײַנען איידל געזאָגט איבערגעטריבענע, מע באַגראָבט יאָ, אָבער ניט אַזוי, ניט אַזוי שטאַרק. איצט-זשע, ווען די אריזאנער וויסנשאפטלער האבן פעסטגעשטעלט און דערוויזן אז דער גלאוונער קוועטשער פון די סייסמישער טעטיקייט אויפן עולם הזה איז דאס וואסער וואס דערגרייכט די טיפענישן פון דער ערד אזש ביזן ערד-קערן, איצט האבן מיר, די פארזיכטיגע מענטשן מיין איך, קענען שיקן די ווילדע קוויטשערס וואס ווייטער פון אונז, און בכלל ס'איז שוין צייט זיך נעמען צו דער ארבעט, איך האב געהערט אז אין די בענילוקס לענדער עס ליגן פריי ארום 100,000 וואקאנסיעס פון גאסן רייניגער, און בכלל חברה, וואס רייניגער וועט זיין די נשמה, אלץ רייניגער וועלן זיין די מחשבות פון די ווילדע קעפ. און נאך איין שיינע אנטדעקונג איז צו מיר דערפלויגן פונעם בירמינגעמער אוניווערסיטעט. כ'האב שטענדיג געוואוסט אז די בריטאנער וויסנשאפטלער האבן אדער אן אלטן קאפ אדער א אידישן קאפ, ווייל ווער, כ'בעט איבער אייער כבוד, קען קען פאלן אויפן שכל אויסצופארשן ווי אזוי די גראמאטישע פעלערן אין שפראך ווירקן אויפן פיזישן און פסיכישן געזונטהייט צושטאנד פונעם מיטשמועסלער. צוויי געלערנטע פון בירמינגהעם, דער לינגוויסט דאגמאר דיוויאק און דער פסיכיאלינגוויסט פעטאר מילי, האבן אויסגעפארשט אריבער פערציג דערוואקסענע בריטאנער, און יעדן איינעם פון זיי האבן זיי פארגעלייגט אויסהערן פערציג מוסטערן פון דער ענגלישער שפראך, פון וועלכע א העלפט האט פארמאגט גראבע גראמאטישע פעלערן. בעת די אויספארשונגען האבן די געלערנטע פיקסירט די וויריאביליטעט פונעם הארץ ריטעם. וואס זאל איך אייך זאגן? אוי, מיינע ליבע און טייערע דאמען און הערן, וואס מער פעלערן הערט אן איינפאכער בריטאנער, אלץ ווילדער קלאפט זיין הארץ. און דאס איז א בולט'ער ביישפיל, א סימן פון א סטרעס. פונקט אזוי ווען א מענטש שטייט פאר א סכנת נפשות, פאר א געפאר. איצט פארשטייט איר, מיינע טייערע פריינט, אז וואוהין זאלן מיר ניט ווארפן אונזער בליק, אומעטום שיסט אויס דער גאלדענער כלל, דער גאלדענער כלל, שווייגן איז גאלד. שפּיל, ציגײַנער, מיר אַ לידל. גרינע בלעטער אויף דײַן פֿידל. טאַראַראַ, טאַראַראַראַראַ, טאַראַראַ. גרינע בלעטער, שווארצע טויערן, כ'האב גארנישט געהאט און גארנישט פארלוירן. טארארא, טארארארארא, טארארא. וואס געווען און וואס וועט זיין. איז וויין. טאַראַראַ, טאַראַראַראַראַ, טאַראַראַ. נאָכאַמאָל דאָס אַלטע לידל שפּיל, ציגײַנער, אויף דײַנע פֿידל. טאַראַראַ, טאַראַראַראַראַ, טאַראַראַ. כ'בין אַ ציגײַנערל אַ קליינע, אָבער ווי איר זעט, אַ שיינע. באָרוועס, הינקעדיק און פֿריילעך, לעב איך מיר ווי אַ בן-מלך. כ'ווייס נישט ווען איך בין געבוירן, מײַנע מאַמע האָט מיר אין סטעפּ פֿאַרלוירן. מיין טאטען האט מען אויפגעהאנגען ווען ער גנב'ענען געגאנגען. אה, דו פידל, פידעלע דו מיין, שפיל מיין טרויער צו זיי אין הארץ אריין. אך דו חבר מיין, ווער ווייס ווי דו אליין, אז אייביג אייביג רויט איז בלוט און וויין. פון טאטעס געירשנט האב איך די פידל, שפיל איך אויף איר דידל דידל. אין מיין פידל קענט איר הערן מיינע מאמע'ס צער, מיין שוועסטער'ס טרערן. אין מיין פידל ליגט געפאנגען ווי מ'האט מיין טאטן אויפגעהאנגען, ווען צום טויט מ'האט אים געטריבן, איז די פידל מיר געבליבן. אה, דו פידל, פידעלע דו מיין, שפיל מיין טרויער צו זיי אין הארץ אריין. אך דו חבר מיין, ווער ווייס ווי דו אליין, אז אייביג אייביג רויט איז בלוט און וויין. דאס ליד פון רודפ'ן און יאגן, דאס ליד פון נעכטיגן נישט טאגן. כ'בין א ציגיינערל א קליינער, איך זינג ווי זינגט נישט קיינער, קיינער. וואס פאר א ליד ס'וועט אייך געפעלן, קענט איר דאס ביי מיר באשטעלן. באצאלן דארפט איר גאר א דרייער, קאסט מיין ווייטיק אייך נישט טייער. איי דיי דיי דארי דיי דארי דארי טארארי דארי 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 טאראריי. טארארי דארי דארי דיי טארי דארי דארי טארי דיי דיי טארי דיי טארי דארי דיי דיי טארי דיי דיי טארי דארי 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 דיי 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 אך דו פידל פידעלע דו מיין שפיל מיין טרויער צו זיי אין הארץ אריין אך דו חבר מיין ווער ווייס ווי דו אליין אז אייביג אייביג רויט איז בלוט און וויין. און איצט, מיינע טייערע פריינט, צום סאמע סוף פון אונזער היינטיגער אוידיציע וועל איך אייך משמח זיין מיט אפאר ביז גאר פאזיטיווע נייעס. די לעצטע וואך, זאלט איר וויסן, איז בכלל געווען זייער רייך אויף כלערליי פלאטקעס אויפן קולטור געביט, נאר פון אלע אייזערנע מעשות, מער פון אנדערע איז ס'האט מיך צוגעצויגן צו זיך א פרייליכע ידיעה אז נאפאלעאנ'ס הוט. איז פארקויפט געווארן אויפן אוקציאן אין פאריז פאר צוויי מיליאן איירא. דעם אמת געזאגט, איך פערזענליך וואלט אויף דער אורחילה בכלל ניט געפטר'ט קיין צייט, נאר איין פרט, ביז גאר א חשוב'ער פרט האט מיך גענומען ביי דער נאז און צוגעשלעפט צו די נייעס פונעם אוקציאן הויז דרועא. הערט שוין א שטיקל מעשה. דאס היטל איז אויפגענייט געווארן פון בויבער, פון בויבער פעל. און ווען איר וועט זיך דערמאנען אין א מעשה וואס איך האב אייך דערציילט מיט אפאר יאר צוריק, א מעשה וועגן א אידן וואס האט געראטעוועט נאפאליאנען בעת זיין ויברח פון רוסלאנד, און איך בין זיכער אז איר געדענקט אז דער אימפעראטאר נאפאליאן האט געשאנקן דעם אידן די רויטע אימפעראטארישע מאנטיע. איצט ווען איז אנטדעקט געווארן אז דער הוט איז געמאכט געווארן פון בויבער, בין איך געפאלן אויף א געדאנק אז דער אימפעראטאר נאפאליאן האט מסתמא צוגע'גנב'עט ביי דעם ארעמען אידן זיין שטריימל, אז אויב חלילה וועט ער, נאפאלעאן, זיך אנשטויסן אויף א רוסישן קאזאקן פאטרול, וועט ער קענען זאגן אז ער איז א פשוט'ער ארעמער איד פון פון באסטאן אדער פון זשמערינקע. אוי מיינע ליבע און טייערע דאמען און הערן, אוי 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 אוי, נאר איצט, איצט האב איך, הייב איך אן צו פארשטיין ווי ווייטזיניג קלוג איז געווען דער אימפעראטאר נאפאלעאן ווען ער האט באלוינט די פראנצייזישע אידן מיט א פולמעכטיגער בירגערשאפט. הא? ער האט געוואוסט אויף פאראויס אז א אידישער שטריימל וועט אים ראטעווען פון דער רוסישער געפענגעניש. איך ווייס ניט אין וועמענס קעשענע זענען אראפגעפאלן די צוויי מיליאן איירא, ס'איז נישט מיין עסק, נאר איך האב א גלענצנדיגן פארשלאג פאר מיינע פאריזער פריינט, הערט מיך אויס מיט קאפ, הערט, הערטשע. יענע וואך האב איך זיך צופעליג באקענט מיט איינעם א איד פון טוניאדעווקע, איר ווייסט דאך פון פון יענעם דארף אוואו מענדעלע מוכר ספרים האט זיך באקענט מיטן אידישן אימפעראטאר בנימין השלישי, און צו לאנגע יארן איז דער איד פון טוניאדעווקע האט מיר איינגערוימט א סוד אין אויער אז ער ווייסט אוואו ליגט באהאלטן בנימין השלישי'ס יום-טוב'דיגע יארמעלקע. איך מיין אז מ'קען זי, די יארמעלקע, פארקויפן אין פאריזער דרועא פאר אמווייניגסטן 2,100,000 איירא. פארוואס וועט ער פרעגן מער ווי נאפאליאנס נאפאליאנס הוט? איך וועל אייך זאגן, ווייל לויט דער אינפארמאציע פון יענעם טוניאדעווקער אידן פון בנימין השלישי'ס יארמעלקע, קען מען אויסשמעלצן היסטארישן שמאלץ פאר מינימום צוויי טאן זייף. נו, מיינע טייערע דאמען און הערן, ווער פון אייך נעמט זיך אונטער צו זיין א מעקלער צווישן טוניאדעווקע און פאריז? פון מיין זייט. אלץ וואס איך בעט פאר מיין שדכנות איז נאר צו קריגן פון אייך, מיינע ליבע און טייערע דאמען און הערן, חשוב'ע פריינט, נאר גוטע און פרייליכע בשורות. כאפט זיך אויף די וועלט פון שלאף, מיט א ברייטן מזל טוב, מיט א שמייכל און מיט א שפאס, נו, וואס הערט זיך עפעס נייס? נו, וואס הערט זיך עפעס נייס? פון סאמע באגינען באגאסן מיט ליבע, געווארעמט די ביינדלעך ביי קאכלענער ריבע, אין וואלד פונעם לעבן די חכמה געקליבן און כריין מיט א רעטעך אויף שבת געריבן, א שטיקעלע הערינג מיט שארפינקע ריבן, די מעלות געלויבט די חסרונות געטריבן, פון כולו גוטס מיר און געשטיגן בכיוון. משוגענע געלט און משוגענע גרין. ווייס איך וואס, די זעלבע זאך. זינגט א זשאבע אויפן דאך, קעלבל האווקעט אויף א נייטער, און דאס לעבן גייט זיך ווייטער, און דאס לעבן גייט זיך ווייטער. פון סאמע באגינען באגאסן מיט ליבע, געווארעמט די ביינדלעך ביי קאכלענער ריבע, אין וואלד פונעם לעבן די חכמה געקליבן, און כריין מיט א רעטעך אויף שבת געריבן, א שטיקעלע הערינג מיט שארפינקע ריבן, די מעלות געלויבט, די חסרונות געטריבן, פון כולו גוטס מיר און געשטיגן בכיוון, משוגענע גענז און משוגענע גריוון. גייט אראפ די זון פון הימל, כאפט די וועלט א זיסן דרימל, דאס איז שווארץ און דאס איז ווייס, אויס די דאגות, אויס די נייעס, אויס די דאגות, אויס די נייעס. פון סאמע באגינען באגאסן מיט ליבע, געווארעמט די ביינדלעך ביי קאכלענע ריבע, אין וואלד פונעם לעבן די חכמה געקליבן און כריין מיט א רעטעך אויף שבת געריבן, א שטיקעלע הערינג מיט שארפינקע ריבן, די מעלות געלויבט די חסרונות געטריבן, פון כולו גוטס מיר און געשטיגן בכיוון, משוגענע גענז און משוגענע גריוון. כאפט זיך אויף די וועלט פון שלאף, מיט א ברייטן מזל טוב, מיט א שמייכל, מיט א שפאס, נו, וואס הערט זיך עפעס נייעס? וואס הערט זיך עפעס נייעס? וואס הערט זיך עפעס נייעס? איר האט הערשט געהערט אן אריגינעלע פראגראם פון ראדיא אידיש פורטוס. איר קענט געפינען די פריערדיגע אוידיציעס און אנדערע פראגראמען פון אונזער ראדיא אויף פאדקעסט. קלאפט נאר ראדיא אידיש פורטוס אינעם זוך פענסטער פון אייער פאדקעסט באזארגער און איר וועט זען אלע בנמצא אוידיציעס. אידיש פור טוס איז אן אומאפהענגיקע קולטורעלע ארגאניזאציע וואס רעכנט זיך נאר אויף דער שטיצע פון אירע מיטגלידער און נדבנים. איר קענט אויך העלפן פארשפרייטן אונזער קולטור. גייט איבער צו אונזער וועב-ארט www דאט אידישפורטוס דאט ארג, www yiddlshpourtous דאט ארג. דארט וועט איר זען ווי אזוי דאס צו טון און אסאך וואס צו לייענען. האט הנאה!